Ulun minum dulu. Makasih dulu gabungannya lah. Ulun ni bercerita pada malam hari ini kisah tentang pesugihan lah. Tapi pesugihan ini kada jauh, kada pesugihan di Jawa, kada pesugihan di mana-mana. Tapi pesugihan nang ada di Banjar ni nah. Nah, pesugihan nang ada di Banjar. Jadi kada semua orang tahu kaitu nah, pesugihan nang ada di Banjar nih. Ya bukan di Banjar lah, bukan di Banjar, artinya Kalimantan lah kaitu nah. Ya, tepatnya wilayahnya tuh Kalimantan dan memang ada yang sudah mengalami pelakunya gitu nah. Dari narasumbernya kita ada gitu nah. Tapi syukur alhamdulillahnya saat ini narasumber ini sudah bertobat, sudah baampih ya jar orang Banjar tuh. Nah, oke. Makasih dulu tap-tap layarnya. Tap-tap layar, tap-tap layar dulu. Makasih berataan. Kalau suka dengan cerita ulun ni silahkan terbangkan anunya, love orennya atau mawar-mawarnya, silahkan kalau suka dengan apa yang ulun ceritakan ini nah. Makasih dulu dingsanak berataan, sahabat-sahabat yang kesemuanya yang sudah terkoneksi di live-nya Bang Sayid lah. Terima kasih. Inggih, background ulun ni Semar. Pian, Semar ini ditakutani bubuhan hantu-hantu. Takutannya melihat bila Semar ni nya takutannya hantu-hantu melihat Semar ni takutannya. Semar, Bagong, Lalagaring sama takutannya. Jadi Bang Sayid pada malam hari ini handak bakisah aja ya kalo seputaran mistik lah, mistiknya pesugihan. Bukan di spiritual gitu nah. Karena ini kan dengan tujuan, dengan edukasi, artinya kita jangan sampai tegawi nang kaya itu gitu nah. Karena walaupun di zaman sekarang ini sulitnya kehidupan, sulitnya, apa namanya, sulitnya kehidupan ini, kita jangan terpengaruh. Jangan terpengaruh. Apapun, apapun yang ditawarkan, siapapun ditawar, siapapun untuk melakukan suatu jalan pintas untuk mencari ya kemewahan hidup gitu nah. Jadi ulun mulai cerita inilah berasal dari narasumber yang mungkin narasumbernya ini ulun privasi, sebut aja ngarannya ini Amir. Sebut aja namanya ni Amir. Boleh disebut Amir. Jadi ulun ni sambil salasmaan. Jadi si Amir ini gawiannya ini luar biasa pang lah. Nang ngaran gawian urang bahari lah, maojek aja. Wahini kan tenyaman tukang ojek. Ada online, bahari apa ada ojek pangkalan. Amun ojek pangkalan ini terkadang mun takumpulkan barabut. Ada nang sampai bakalahian urang di ojek pangkalan ni cuma sabuting pian. Nah, si Amir ini nih ibarat urang maojek tu pas-pasan, cukup-cukupan aja di situ, di nang didapatnya digawinya tu cukup-cukup aja pang. Nah, kasian aja pang. Menurut kisah narasumber ini kan nang bangaran Amir ini. Jadi kalau bahasa orang Banjar itu sehari dicari sehari dimakan gitu nah. Jadi untuk mencari kelebihan tuh kadada. Nah, jadi sambil sidin itu maojek, jadi di rumah sidin tuh nang bini tuh bejual Kaya pancarekenan kaytu nah. Cuma pancarekenannya tu nang halus, warung-warung kecilan kaytu lah, kecil-kecilan. Nah, itu warung-warung kecilan, warung-warung kecil. Halus warungnya. Ya warung nang di dalam gang kaytu nah. Lawas kalawasan rasa hidup ni rasa uyuh jar kita tu. Itu terjadi pada tahun ya 1990-an lah. Kaytu nah. Nah, padahal pada saat nang kaytu tu 1990-an duit kita ni kan belum terlalu mahal banar, artinya tukar rupiah belum terlalu tinggi. Tapi pada saat itu sidin tu ya lumayan kurangnya kaytu nah. Apalagi zaman wahini lah. Nah, kaytu. Lalu sidin ini nang ngaran anu ni kan bakikisah lawan kawan. Kayapa aku ni hidup, kayapa aku ni anu kaya ini nah. Seraba kurang berataan. Mana anak sekolah, nah, mana ini, mana itu, mana rumah menyewa. Kan kaytu nah. Lalu tadapatlah kawan nang mamadahakan. Kaytu nah, bapapanderan. Nah, sebut aja ngarannya ni ulun privasi namanya ni lah. Nah, sebut saja iya ngarannya ni Dimas lah. Ni kalau ada kesamaan nama lah, mohon maaf dulu sebelumnya. Jadi yang namanya si Dimas nang ini, ujar si Dimas, nyawa handakkah hidup nyaman nang kaya unda ni nah. Hau, ujarnya si Amir ni, kaya apa? Nah, kena umpati unda. Ayu ha, kena malam dudi kah kita tulakan. Jadi jar si Dimas ni bajanjian ai kita aja malam anu kena. Menurut narasumber itu malam Jumahat pang lah tempat wilayahnya tuh. Jadi wilayahnya ini ya memang tetap di Kalimantan, tetap ada di Kalimantan. Cuma untuk live ini kan ulun privasi tempatnya ini. Dan sampai saat ini pun masih ada, pian. Sampai saat ini masih ada. Nah, jadi sampai waktu tibanya, sampai waktu tepatnya, si Dimas ini kan batamuan lawan si Amir nih. Jadi ke mana kita? Oh, ke daerah A. Sudah sampai di sana. Tatamu lawan si paranormalnya tuh, tatamu. Nah, di situ kan limbah tatamu dengan si paranormal ini, atau bahasa kita orang di kampungan ni dukunnya. Nah, tatamu nih di suatu wilayah kaytu nah. Sebut aja itu di pulau lah, kaytu nah. Jadi, nih ada pian mang ai kawan ulun, kaytu nah. Biasanya kan kami mengiau kalau khusus di Banjar ni mang-mang aja kaytu nah. Handak nang kaya ini jua nah, tolong bantu. Inggih, inggih mang ai, jar si Amir nih. Ayu ai mun kaytu caranya, anu Mir. Nah, jar si amang nih, anu Mir ai, ikam mun hakun itu nah taruh duit itu, ikam ada duit, maharnya, dulu maharnya 125.000. Nah, taruh itu 125.000 nang itu tuh di dalam kelambu. Inya di situ, menurut cerita narasumber itulah, di dalam kelambu itu, kelambu kuning halus, kaya kotak sepatu tu nah halusnya. Nah, jadi di situ diandak bakelambu kuning. Jadi duit tu ditaruh di situ. Nah, duit si mahar tadi. Lalu diberi suatu amalan dan diberi suatu ritual si Amir nih. Nah, jadi ujar si dukun ini, ni nyawa gawi, Mir ai. Nah, caranya menggawinya tu dengan bepuasa. Jadi puasanya kaya puasa normal kita pang, kaya kita orang bepuasa biasa normal kaytu nah. Subuh besaur, magrib bebuka, kaytu pang. Jadi, tapi, nah, ini ada tapinya. Waktu bebuka itu, jadi menyediakan sesajen. Nah, sesajennya ini banyu putih, kopi manis, kopi pahit, teh, susu, lawan wadai 40 macam waktu bebuka. Nah, jadi amalannya ini pertama berpuasa hari pertama sehari ja, limbah itu membaca amalan. Amalannya nih nah, setiap limbah kali sembahyang. Nah, putih kalau amalannya. Putih. Nah, ini hati-hati nih bila ada tetamu nang kayak inilah. Nah, ini sudah ada yang mengalami kayak ini. Putih amalannya. Putih. Tapi itu cuma bajunya haja, topengnya haja. Setiap kali sembahyang dan kada bulih telat sembahyang, harus tepat waktu, lima waktu harus tegawi. Itu syaratnya dulu. Dan dibaca amalan tuh. Nah, jadi apa sekira apa? Sekira duit tuh datang sarungan. Jadi pada saat itu bulik ai si Amir nih ke rumah. Nah, jadi bapanderan. Nah, di tengah jalan si Amir lawan si Dimas ini bapander. Berarti ikam ni selama ini nang itu nang digawi lah. Eh, pang aku menggawi nang itu pang, jar. Ujar si Dimas nih tah. Makanya lihati ja aku kan, apa haja ada. Nah, nyaman ja gitu tuh. Ayu ai mun kaya itu aku yakin ai. Bulik ai bapadah ai lawan nang bini. Sebab gawiannya tuh menurut dukun itu harus digawi oleh dua laki bini. Nah, jadi dua laki bini ini jadi harus berpuasa. Jadi puasa pertama. Jadi si Amir ini datang di hari malam Jumahat. Jadi Amir ini berpuasa inya di hari Sabtu. Bukan di hari Jumahatnya kada, di hari Sabtu. Jadi puasalah si Amir ini di hari Sabtu. Setelah berpuasa di hari Sabtu, nah seharianan mulai dari besaur, nang bini menyiapakan sesajen sagan bebuka. Jadi banyu putih, banyu kopi pahit, kopi manis, teh, susu, wadai 40 macam disediakan tuh. Oh, disediakan. Jadi yang anehnya ritual ini aneh. Nah, kalau menurut pribadi ulun aneh di sini. Nah, anehnya kenapa? Jadi ketika sudah sampai waktu orang ajan yang harus berbuka puasa, jadi orang itu harus berada di dalam kelambu. Dua laki bini itu di dalam kelambu. Jadi sambil besampuk batis. Ini telapak batis, sama-sama telapak batis laki bini itu disampukakan. Nah, sambil bila sudah babuka sambil memakan si sesajen tadi yang di dalam kelambu dibawa. Dimakan tuh kopi manis, kopi pahit, teh susu. Nah, segalanya tuh banyu putih, wadai 40 macam dimakan harus habis. Nah, harus habis. Bila kada kawa nang bini mahabisakan nang laki, pokoknya harus habis. Setelah habis, nah baru sembahyang maghrib, baca amalan itu. Isya dibaca, subuh dibaca. Pas di hari Minggunya itu, nang ngaran si Amir ini bininya ini bejualan nang kecil-kecilan tadi. Nah, nang luar biasanya pian, nang anehnya nih, di dalam laci jualan nang ibarat kalau bahasa urang bahari itu kada wadah bejualan kotak nih toh. Nah, hanyar saparapat gula ujar narasumber tuh sudah baandak duit 600.000. Duit 1990-an, 600.000 ganal kada? Pon, Ganal kada dulu? Ganal. Iyalah hasil pesugihan. Cuma hebat kalo tang ada ha. Putih nih. Putih. Kedoknya aja putih. Imbah sembahyang dibaca, amalan hari-hari tuh digawi Amir, makin himung ai si Amir. Nang bini kujihing-kujihing nih. Wah, artinya kan merasa apa nang digawinya nih putih aja, kada menyalah. Padahal sebenarnya nitu pesugih. Nggih, pesugihan itu. Jadi sudah ai berselat beberapa hari. Ada nang 500, ada nang 700, dapat tiap hari-hari tuh bisi tarus tuh. Ada nang sampai sejuta, bayangkan pian, sejuta. Tahun 1990-an banyak tuh. Zaman wahini gin banyak ya kalo. Ya lah. Wah. Siapa yang menyatakan banyak, anu, apa ibaratnya tuh, beri stiker dulu, beri stiker sana. Kehimungan dua laki bini nih. Tapi kada tahu apa akibatnya daripada gawiannya nang kaya itu. Nah, belum lagi. Bantu tap-tap layar dulu sebelum lanjut ceritanya nih nah. Tolong bantu tap-tap layar. Digedo-gedo layarnya dulu. Mun lanjut ceritanya pulang. Oke, pian pasti takajut kisahnya nih karena kajiannya ini kajian putih, tapi ternyata dalamnya hitam dan membahayakan serta memudaratakan. Ini kalau betamuan lah, karena ini ada di Kalimantan. Ulun kada menyebut wilayah, kada menyebut, ulun privasi gitu nah. Sampai saat ini masih ada. Alhamdulillah. Lanjut kita cerita lah. Selang beberapa hari, pian. Nah, si Amir ini takajut. Kok kanapa jadi? Nah, kalau urang Banjar itu ngarannya baburut. Tumbuh burut. Tahu pian burut lah. Nah, ini urang Banjar nyebut beburut. Ulun kada tahu bahasa Indonesianya apa, artiakan aja komen lah. Beburut tuh bahasa Indonesianya apa gitu nah, komen. Jadi beburut. Jadi kisahnya bila burutnya halus, halus jua dapatnya, bisa 200, 300. Bila burutnya ganal, makin ganal sampai sejuta, sampai 2 juta. Wah, himung si bininya nih. Cuma si Amir nang menderita. Kasihan. Bayangkan beburut kaya apa, mun ganal sakitnya luar biasa kalo. Ada kan nang beburut nih? Supaya jangan tegang sambil tetawa. Lagunya lagu horor sudah ya Allah. Oke. Jadi nang ngaran si Amir nang ini bila bulan purnama menurut narasumber nang bengaran si Amir ini nih lah, mohon maaf lah kalau ada nama yang sama gitu nah. Jadi menurut narasumber ini makin ganal, makin beganal, makin banyak gajinya, apalagi bulan purnama janya ganal banar, luar biasa, kusur-kusurnya kesakitan. Nah, nang kaya itu. Jadi ujar si Amir ini, percuma aja jadinya aku nih beduit nah, duit uma timbul ti hari-hari di wadah duit tuh ada beandakan, ada beandakan. Han itu pang nyaman lah hidup lah kaya itu lah. Wah, cuma kada tahan si Amir ini, makin beganal, makin beganal. Pian kada percaya burut tuh, takuni urang nang bisa beburut kaya apa rasanya, ya Allah. Ah, itu. Terima kasih dulu gabungannya lah sebelum lanjut, terima kasih. Bantu tap-tap layar dulu lah. Lalu si Amir ini mengadu. Saking kada tahannya nih nah. Kenapa nih? Cuma Amir ini kada sadar burut nang timbul itu dari gawian pasugihannya. Inya kada sadar. Inya nih datang ke wadah si guru ini, ya kalo? Nah, si guru ini nah. Awal kejadian itu beburut. Nah, datang kepada guru nih minta saran, kenapa jadi minta periksaan, kenapa jadi ulun nih beburut? Sebab ulun nih kada pernah beburut seumuran. Nah, kaya itu nah. Jadi ujar si Amir nih, ulun nih guru ai kada bisa beburut seumuran. Kenapa jadi bisa beburut? Jadi hadang dulu jar tuan guru nih. Jar si sidin nih, kuperiksakan dulu jar sidin. Nah, ujar sidin nih, kuperiksakan dulu ikam. Apa jadi sebab ikam nih beburut? Lalu ai dulu guru nih masuk ke pahaluatan sidin. Meriksa. Jadi alangkah terkejutnya si tuan guru ini melihat di dalam si burut tadi itu nah. Nah, itu ada makhluknya. Nah, makhluk nang itu nang kayaknya si guru tadi melihat menjuhuti duit urang, dibuat ke dalam kotak. Nah, itu guru tuh, jadi guru tuh paham dah. Oh, urang nang ini kayaknya mengaji pesugihan ini. Jadi burut nih. Nah, turun ai sudah, keluar ai si guru nih dari pahaluatan sidin nih, turun. Anu, ibaratnya tuh mendatangi urangnya tuh pulang bebulik. Ada? Takuni ai begamat. Ikam sebelumnya adakah tekaji apa, tekaji apa? Ujar si guru nih lawan si Amir nih betakun. Rasa kada ada pang guru ai ulun nih mengaji nang kada-kada kaya itu nah. Nah, itu ingatakan dulu jar sidin. Coba ikam ingatakan dulu bujur-bujur. Nah, bepikir si Amir nih lah. Nah, apalah jar si Amir nih. Jadi sampat nang kaya ini nih. Ada mengaji apa unda nih lah. Lalu si Amir nih keingatan nang supaya duit ada tuh. Ih, rasa ganjil aja Amir nih dalam hati nih. Unda nih timbul duit ada, duit ada bakas nang mengaji semalam. Lalu bepadah terus terang lawan si guru nih. Anu guru ai, ulun nih mengaji kemarin, ada pian di daerah sana nah guru. Di daerah pulau-pulau sana kaya itu nah. Jadi mengaji di pulau sana guru ai ulun nih. Jadi di sana dengan A B C dia bekisah kan seperti nang kisah awal ulun tadi tu nah. Bekisah. Oh, kaya itu kah jar sidin. Lalu jar sidin, ai bagus ai jar sidin amalannya. Nah, kaya itu nah, mun bepuasa sembahyang kada bulih telat. Lima waktu pulang tagawi. Nah, tapi jar sidin anu pang, coba-coba pang, aku handak melihat amalannya napa gerang nang dibaca. No. Ai ada amalannya guru ai jar urang nih. Amalannya ada pian. Jadi amalan tu diunjuk. Si guru nih melihat amalannya, detail-detail amalannya, baca-bacaannya, macam-macam nang dibaca. Pas aja nih, sudah nih, dari atas, di tengah, pas tatuju ke bawah pian nang pahabisan. Nah, kalimat pahabisannya nang itu nang mamuja. Iya, pujaannya itu kepada hantu itu. Nah, ngarannya ada. Ngarannya lah. Nah, ada ngarannya. Nah, ngaran itu, ngaran yang terakhir itu memuja, kalau bahasa pesugihan itu hantu nang kawa maambil duit urang nang dimanapun inya menyembunyikan kawa diputikinya. Nah, itu pian. Nah, itu. Inya bebinian hantunya tuh. Nang masuk di wadah lalakian ya jadi burut. Baburut. Ini pemirsa segala nang ada terkoneksi ini hakun kah kaya itu? Nah. Mun hakun baburut, ayo ha. Amun bebinian, jarang ada bebinian lah. Mun bebinian betumbung ngarannya. Nah, itu. Jadi ujar si guru, si guru nih, ah, ini nang salahnya nang ini nah. Amalan ikam ni nang ini nang salahnya. Jadi kaya apa guru ulun nih? Ulun kada sanggup lagi guru ai. Makin ganal burut ni makin sakit ulun. Bujur ai ulun ni beduit dah guru ai jar. Cuma sakit banar burut nih. Ikam handak ampih lah jar sidin. Nggih handak. Oh. Ayo jar sidin handak ampih. Jangan lagi nih diamalakan lah jar sidin. Nah, ini kada boleh lagi diamalkan. Iyalah guru. Handak ampih kalo jar sidin. Nah, ikam kutalak jar sidin. Nah, jadi kan istilah orang Banjar nih ada istilah menalak kaytu nah. Nah, ini kawa ditelak. Nya ada pesugihan nang kada kawa ditelak, ada yang kawa ditelak. Yang kada kawa ditelak tu ada perjanjian khusus. Kalau ini kada perjanjian. Ini semacam puja memuja ya. Ini sudah. Karena ini digawi sidin ini kada terlalu lawas banar. Sidin kada tahan. Jaka sidin wani maarit bisa besugihan banar sidin. Nah, itu nah. Jadi sudah ditelak. Sudah ai lawas cerita kaya itu nah. Lalu setelah ditelak, lama kelamaan burut tu mengempes, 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 bulik si Amir. Limbah bulik si Amir, isuk harinya duit tu kadada lagi. Kadada lagi. Tabulik Amir. Duit-duit nang bakas disimpaninya tu hilangan berataan. Nah, tabulik si Amir susah. Becari beasa pulang. Maojek pulang. Cuma kada beburut lagi nya. Han. Ampih burutnya. Seketika gitu. Jadi bulik pulang kepada si gurunya nih. Ulun ni guru ai handak memastiakan ulun ni apakah sembuh atau kada bujur-bujur nah. Bulik pulang pada si guru tadi. Jadi bulik. Jadi ujar si guru ni pulang lantaran si Amir ni ada pulang kan ke situ. Anu jar sidin, ikam kada betah lagi anu. Cuma sabuting pang jar sidin, nang ngaran si guru ni kasap, hawas guru ni. Kawan ikam ada sikung jar sidin. Aku kada tahu pang ngarannya sidin. Tu kena jar sidin urang tu kurus karing kena jar sidin, setruk kaya tu. Nah, dipadahkannya kaya itu. Padah si guru nih. Inggih guru ai jar. Sudah ai. Bulik pulang si Amir nih, artinya dipastiakan guru ni kada apa-apa lagi inya. Nah, singkat cerita, yang ulun dapat dari narasumber ini yang bernama si Amir ini, dasar memang bujur ujar si guru tadi, bahwasannya si Dimas ni luar biasa. Luar biasanya apa? Kurus karing. Nah, rumahnya pian sugih banar. Urangnya bejual latupan aja. Percaya kada percaya pian, bejual latupan, beduit. Ada. Tapi urangnya kadada lagi pang, meninggal nang si Dimas ni sudah. Setruk. Jadi inya ini mengaji di sana, setelah inya beduit bujur, siapa yang mengaji di situ beduit bujur, sudah beduit banar, wajib inya maandak foto di situ. Jadi foto yang diandak di situ sebagai seserahan. Gitu nah. Entah itu tumbalnya kalah. Gitu nah. Nah, ini pang. Jadi limbah itu hanyar narasumber nih nah kan yang bercerita nih nah. Bercerita bahwasannya alhamdulillah jinya kada sampat inya ini apa aja kita tuh terjerumus banar gitu nah. Sampat inya nih betobat, sampat inya nih kada Kada sampat nang kaya kawannya si Dimas tadi nah. Inya kan dibawai si Dimas tadi. Nak mengaji pesugihan. Nah. Itu ngarannya kalau di Banjar ni pasugihan burut ngarannya. Pasugihan burut. Adakah pernah mendangar pian? Nang orang di Banjar-Banjar. Nah, kalau di Jawa kan banyak pesugihan, macam-macam pesugihan ya Allah. Di Kalimantan ada ngarannya pasugihan burut. Siapa nang maambil kajiannya tuh inya beduit tapi beburut. Hakun lah? Amun hakun, ada wadahnya, ada tempatnya. Nah, nya setiap bulan purnama itu burut tuh beganal, makin beduit pian. Tapi jangan dipadahakan kena lah bila urang beburut, bila ada beburut kaytu nah berarti pesugihan, kada pang. Nah, dari cerita kaya ini nah kita kawa maambil pelajaran. Karena walaupun kayapa aja pesugihan ini risikonya pasti penyawaan, garing, macam-macam. Nah, tapi kalau pesan ulun di sini pang lah. Berhati-hati dengan orang yang mengaji dengan kajian kesugihannya tuh. Karena duit-duit yang diunjuknya, duit-duit yang dibariinya, itu bisa jadi tumbal. Bisa jadi tumbal. Maksudnya tuh bukan duit nang kaya ibaratnya kalau bahasa orang bari duit kan wahini kan zaman apa, zaman TP, zaman transferan, kada kaya itu, nang ke tangan langsung. Nang ke tangan, nang kaya ini nah, nah di tangan. Karena di sini masuk. Nih di sini nah, masuk. Di pori-pori nih. Bekerja inya merapat ke aliran darah. Itu nang menyebabkan seseorang tuh terpengaruh energi pesugihan itu. Ya di situ hati-hati lah. Artinya kita mengambil iktibar dari narasumber ini nah. Alhamdulillahnya sidin sudah bertobat, kada menggawi nang kaya itu lagi. Oke. Oke, kalau ada kisah, pian punya kisah, punya cerita, boleh. Kena coba ulun kisahakan di sini ya kalo. Kalau pian handak bekisah, pian boleh kisahakan di via nomor WA ulun. Entah pian PN ulun dengan pesan suara kaya itu nah. Handak bekisah, kisah aja. Ulun ceritakan di sini kena di live-nya Bang Sayyid. Jalurnya jalur mistik horor kaya itu nah. Karena kan ulun biasa spiritual ataupun doa ataupun ruqyah kan. Ini untuk malam ini untuk horor aja, cerita tentang horor. Tapi horor yang ada edukasinya gitu nah. Dalam artian edukasi itu pelajaran bagi kita ya Allah. Mbah kada gegampangannya pian. Ja apalagi zaman wahini. Nggih. Zaman wahini kayapa kesulitan orang becari, kayapa kesulitan orang beusaha. Ambil jalan pintas. Nyaman lo. Nah, handak nyaman apa pasugihan burut. Amalannya kada kentara pian, kada nang neko-neko, kada macam-macam. Bepuasa, sumbahyang kaya urang jua. Tapi hakun lah beburut. Kelawasannya sugih, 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 pian bekurus, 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 stroke, keliut, keliut, keliut. Nah, game. Hakun lah kaitu pian. Kada kalo. Paribahasa, paribahasa lah. Kita nih hakun sugih, awak sehat. Gitu. Iyalah. Sugih awak sehat ya kalo. Ini susah. Kepenggaringan pulang nah labaram ya kalo. Makanya jar ulun hakun sugih, awak sehat gitu. Oke. Jadi dari kisah nang ulun sampaiakan nih, kisah nang ulun caritakan, kisah nang ulun kisahakan nih, mudah-mudahan ada manfaatnya ya lah. Lawan para sahabat barataan, lawan dingsanak-dingsanak barataan, nggih, bantu tap-tap layar kembali. Handak bercerita pulang kah ulun nih kisah nang lain pulang? Nah, ini kan pesugihan. Season pertama, season keduanya kan ada pulang cerita ya kalo. Tapi ceritanya cerita lebih horor lagi pang kayaknya. Tetap stay tune di live-nya Bang Sayut nih lah. Wah, itu deh lah. Bantu tap-tap layarnya, bantu tap-tap layarnya. Nah. Bilanya ketuju lawan live-nya Bang Sayut ini, silahkan terbangkan love-love orennya, terbangkan apa yang pian, apa yang pina merah-merah tuh, apa ngarannya, mawar-mawarnya, silahkan ya Allah. Ceritakan. Minum dulu pian di sana. Ulun minum dulu nah. Supaya kada karing rakungan, nyaman bakisah. Apa kisahnya ulun pulang, ulun menyambung cerita tadi kan tentang pesugihan. Ini tentang nang ngarannya hantu kuluh. Nah, handak pian mendangar hantu kuluh ngarannya. Nah, kan hantu ini banyak ya kalo. Ini hantu kuluh. Panguluh jar urang tuh. Hantu kuluh ini ilatnya bisa bapanjang sampai memakan ke jantung manusia tuh. Nah, jantungnya nang dimakannya. Nah, itu kisah bahari, masih ada kah sampai saat ini si hantu kuluh nih, kada tahu lagi pang ulun. Cuma waktu ulun lagi halusan, hantu kuluh nih ada. Nah, ini biasanya ada di wilayah pedalaman, wilayah pahuluan Kalimantan. Ini kalau Pulau Jawa kan pehuluan Kalimantan. Nah, itu pedalaman Kalimantan bahasa Indonesianya. Kalau kita kan urang pehuluan gitu tuh. Ada itu. Alhamdulillah. Terima kasih dulu gabungannya para sahabat lah berataan. Ya, iya, terima kasih dulu. Bantu tap-tap layarnya kembali. Jadi tersebutlah cerita kaytu nah. Nah, tersebutlah cerita di zaman dahulu, di zaman bahari. Nah, ngarannya tuh hantu kuluh. Nah, nya hantu kuluh ini zaman bahari itu hantu kuluh tuh kada kentara dilihat urang. Nang kaya manusia biasa aja. Nah, hantu kuluh ni bisa bebinian nang jadi ni, bisa lalakian. Cuma bilanya jadi, ini nang bebahaya pian. Itu lengah-lengah sorang di kuluhnya, artinya di kuluhnya tu ilatnya melilit gulu, limbah itu jantung kita dimakannya, dikoyak-koyaknya nih nah. Dada kita nih dikoyak-koyaknya, dimakannya jantung kita nih. Nya memakan jantung aja, kada makan nang awak kita kada, jantung nang dimakannya. Nah, itu hantu kuluh ngarannya. Apakah ada nang pernah mendangar kaytu nah hantu kuluh nih? Bantu tap-tap layar dulu lah, sanak lah berataan, sahabat-sahabat kesemuanya yang sudah terkoneksi di live-nya Bang Said semuanya lah. Jadi tersebutlah suatu cerita tentang hantu kuluh nih. Jadi di zaman dahulu Orang ini, jar kita tuh orang ini kaya bahari itu kan bejukung. Jadi bejukung nang ini nih si kai nih. Nah, si kainya kai. Cerita kai nih lah. Nah, Kai Adul. Nah, Kai Adul aja gin ngarannya lah. Jadi sidin ini pangayuan, orang bahari tu mangayu, membatang gawiannya. Jadi nang ngaran membatang, bakawan kan. Nah, bakawan. Kawan ampat. Jadi membatang. Pas jalur sungai, di pinggir nang sungai nang padang hutan kaytu nah. Jadi nang kebiasaan orang membatang ini kan bejukungnya membawa perlengkapan macam-macam ai. Kan inya bilanya guring mahampar kelambu inya. Nya kalau orang di Banjar ni pian kebiasaan bakalambu. Nyaman lo bakalambu tu supaya kada banyamuk. Nah, kaytu tu kisahnya. Jadi pas sudah malam hari, jadi bedua kawan bakalambu, masang di jukung, jukung diandak di pinggir nang kaya pepohonan tu nah. Jadi kelambu tu diikat di pepohonan. Nah, di situ guring buhannya. Jadi nang saikung ini begapit di higa jukung sama baampat neh. Baampat bakawan neh. Begapit dua di jukung neh. Nah, jadi di subarang sana ada urang kaytu nah. Urang ni kayanya hanyar aja. Nah, jadi ditagur oleh si kai ni, "Wal, baapa Wal situ Wal?" "Kada," jar sidin, "aku ni kamalaman jua handak bamalam di sini ai nah, kita bakumpulan." "Inggih, kada papa pian. Nah, tapi aku di subarang sini ja gin lah," jar. "Ayu ja silahkan," jar. Sudah ai jar, sama-sama bapasang kalambu. Nang ngaran sudah malam hari tadi. Jadi sudah ai. Nang kalau bahasa kita tuh jam, apa aja kita tuh jam 9, jam 10, jam 11. Kada terjadi apa-apa pian. Santai ai jua. Si kawan ni sudah nya berokok-berokok, nang seikung ni nang pina, nang si kai nih. Sidin duduk, nah duduk aja sidin memantau leh. Nang ngaran urang bahari tu pian waspadanya. Nah, kada nang asal kaya kita guring bah sudah tarabah tajanak guring taguring, kada. Waspada. Jadi sudah tangah malam, jam 1-an tu lah. Jadi ujar si kai nih. Menurut kisah si kai tadi. Ya Adul tadi. Kenapa jar sidin banyu ni ingar? Si banyu ni nah ingar. Napa ni sidin? Ada buaya kah? Ada binatang nang apa di bawah banyu ni nih? Nah, jukung ni pina begarak di bawah-bawah nih. Nah, jar sidin bebahaya banar ni nih. Dilihati nang kawan betiga ni nih guring. Nah, mengaruh. Nah, jar sidin ni nih. Nah, nang ngaran urang bahari biar tuha tapi gagah pian, tak kacak sidin mandau. Napa dihabar? Pina inggar pang. Tak sidin ai mandau. Cabut sidin. Trap, cabut sidin mandau. Dilihati sidin di bawah banyu tu. Warnanya habang, panjang, kaya tipis-tipis, kaya ilat kaytu nah. Tapi panjang, baingar, handak mambalik si jukung tuh. Di bawah jukung tuh dibaliknya pian. Nah, ujar kai ini babahaya nih, timpas sidin ai lagi anu tuh. Si ilat tuh bak timpas sidin. Pas timpas sidin gitu. Pas timpas sidin, limbah timpas sidin tuh, tuh, langsung hilang si ilat tuh. Si ilat tuh langsung hilang. Sudah ai. Duduk sidin mamasukakan pulang sidin ka kumpang si mandau ni tadi. Duduk pulang sidin sambil baroko jua. Mitihi kalu pina ada lagi, ya Allah, mbah ditimpas sidin tadi tuh. Harat lah urang bahari pian. Timpasannya pun kada sembarangan. Gitu nah. Sudah. Sampai siang sidin kada baguringan, bajaga nang kawan maka am taguring. Singkap siang bangun nang kawan. Tapi nang kai ni sidin kada jua bapadah. Ada kejadian malam tadi tu kada bapadah lawan kawan betiga ni, kada. Biasa ai. Sudah bapacul kelambu apa handak melanjutakan si perjalanan. Badiam aja si kai nih nang kejadian malam tadi. Jadi ujar nang kawan, tuh kenapa tuh urang subarang tuh kelambunya kada beluruh-luruh, sudah matahari timbul nih. Kenapa urangnya? Nah, ujar nang kai, mana tahu aku, coba pang kita paraki. Nah, diparaki ai. Bakayuh jukung ka subarang. Diparak, beparak, beparak. Sakalinya di dalam jukung tadi tu nah, di dalam kelambu tu disingkap kelambunya. Urang tu garing, kada sing garakan lagi, belek-belek mata, kada kawa begarak. Nah, kenapa jar sidin urang ni kada sing suaraan, kada sing panderan lagi nih? Nah, jar nang kawan, kayapa nih kita nih jar, handak ditinggalakan membari maras nih urang nih nih. Nah, maka urangnya ni anum, bahasa kisah wayahini ni anggaplah umuran tu nang 40-an aja tuh. Anum. Jadi, nah, degeretek hati si kai nih. Jangan-jangan jar sidin nang malam tadi tu nang ini urangnya. Bisa-bisa saku ai si Kuluh ngini, ujar si kai ini nih. Mitihi si urang tuh, mata urang nih nang belek-belek, belek-belek, mata belek-belek nih lawan si kai nih. Handak bepander, muntung nih kada kawa bepander. Nah, jar sidin kaya ini caranya nih, membari maras pulang nih, rasa membari maras. Ayu ai jar sidin sudah. Lalu si kai ni membari banyu. Nah, dibari banyu sidin. Imbah dibari banyu sidin, ditawar-manawar, baca-bacaan mantra-memantra, rapal-marapal mantra, japa-menjapa, ya kalo, segala mantra. Kalau bahasa bahari itu ya sangiang-sangiang. Nah, lalu kan di situ kawa basuara. Limbah basuara, langsung meminta ampun lawan si kai itu, "Mohon maaf ulun, minta ampun ulun." "Ai, kenapa jar sidin ikam minta ampun lawan aku?" "Ulun malam tadi handak manguluh pian, ulun handak mamakan pian, minta ampun, minta maaf bubuhan-buhan pian barataan." "Kenapa?" jar sidin. Lalu bakisah, "Ulun ni sebenarnya," jar inya ni, "memang turun temurun jadi kuluh. Nah, karena memang sudah perjanjiannya di situ. Karena ulun ni gin kada mau jua," jarnya, apa jar kita tuh kada mau, kada mahandaki jua. Cuma nang ngaran perjanjian sudah. Nah, terpaksa inya ulun kada sadar jua di situ, ujar. Kada sadar jua. Jadi nang datang tu lain ulun pang, itu hantunya jarnya nang melalui media inya itu. Han, membari maras kalau kaya itu. Nah, itu yang pernah dialami dan kejadiannya ni real lah. Arti real ini nyata gitu nah. Nah, itu. Entah sampai saat ini hantu yang namanya hantu kuluh tu ada kah masih? Kada tahu jua pang ulun. Ngarannya tu hantu kuluh. Jadinya menguluh urang. Arti menguluh urang itu ilatnya bapanjang, dililitnya gulu kita nih. Iya, nang dimakannya tu jantungnya aja nang dimakannya pian. Nah, kaya itu pang. Nah, itu ngarannya hantu kuluh. Komen nah mun ada kisah hantu-hantu kaytu nah, komen aja. Ada jua bebinian pian, hantu kuluh ni ada jua. Ada yang itu kan lalakian. Ah, bebinian ada jua. Itu pian kalau bujur-bujur kuluh, urang nang bajalan di tangah hutan tu nah. Nya hantu kuluh tu biasanya kita misalnya tepaimbai lah. Ini dikisahakan oleh urang-urang tuha bahari nang ada di Kalteng pang lah ulun ni lah. Jadi cirinya hantu kuluh itu urang nang bisa menguluh, ibaratnya tu kita jangan coba-coba bejalan di belakang, di muka inya. Artinya jangan sampai inya tu di belakang kita, inya suruh ka muka. Sebab apabila di belakang, kita dikuluhnya. Ilatnya bepanjang, dililitnya gulu sini nah. Nah, dililitnya. Tangannya mahantam nih, dirabitnya dada kita nih, nih jantung nih dihantam. Ah, itu kisah-kisah bahari lawan ada benda daun, daun nang ditekutani kuluh tu apabila dihambatakan itu inya bisa lumpuh. Ada daunnya di sana. Nah, bila terdapat itu inya takutan lawan daun itu. Itu dasar kuluh. Jadi bila handak menguluh.